Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجبلنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Hadirin dan hadirat, kawan-kawan, rakan-rakan, tuan-tuan dan puan-puan yang kita kasihi, yang kita hormati, yang kita sayangi. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedar tidak sedar kita sudah pun berada pada pertemuan terakhir episod siri yang terakhir daripada program kita yang mudah-mudahan Allah terima, Marah dengan Ilmu, yang mana berada pada siri episod yang ke-20. Alhamdulillah, saya tidak menyangka yang saya mampu untuk berterusan sampai pada akhir ini. Kerana ia merupakan satu perkara yang agak panjang kalau diceritakan tentang 20 pertemuan ini. Menurut saya boleh tahan panjang dia, ya. Naam. Yang tidak mudah, ya, tidak mudah. Tapi dengan semangat para hadirin, semangat para tuan-tuan dan puan-puan, saya mampu, ya, saya mendapatkan kekuatan itu, saya mendapatkan semangat itu daripada kalian, daripada para peserta yang mengikut program Marah dengan Ilmu. Dan mudah-mudahan saya berharap kejayaan ini akan terus berkembang dan maju pada masa akan datang. Akhir pertemuan kita kali ini, kita akan menyampaikan tentang wasiat ataupun nasihat yang datang daripada Sang Pencipta Allah Subhanahu wa taala langsung. Naam, datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Kata Rasulullah SAW sebagaimana yang telah diriwayatkan daripada Allah Subhanahu wa taala, yakni hadis qudsi. Firman Allah ada dua, ada Al-Quran dan juga ada hadis qudsi. Apa perbezaannya? Profesor Dr. Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki Al-Ahsani telah menjelaskan tentang perbezaan hadis qudsi dengan Al-Quran ada 8 dalam bukunya, dalam Qawaidul Asasiyah fil Mustalahil Hadits. Namun kita tidak membahaskan di sini. Cuma apa yang boleh saya sampaikan, firman Allah itu ada dua dan perbezaannya antaranya, kalam Allah itu Al-Quran telah datang, bahasanya datang langsung daripada Allah, tidak ada perubahan. Memang begitulah yang Allah inginkan. Namun kalau hadis qudsi ini pemahamannya datang daripada Rasulullah SAW, namun wahyunya ya memang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini adalah hadis qudsi, maksudnya firman Allah. Apa kata Allah? Ya ibadi, wahai hambaku, inni haramtu zulmah, sesungguhnya aku ini mengharamkan kezaliman ala nafsi, pada diriku, kata Allah. Maksudnya Allah tidak akan berbuat zalim. Allah mengharamkan pada dirinya akan kezaliman, yang memberi indikasi makna Allah tidak akan pernah berbuat zalim. Wa ja'altuhu bainakum muharrama,
dan aku jadikan kezaliman itu kepada kalian merupakan suatu perkara yang bercanggah dengan ajaranku, dengan didikanku, dengan ajaran agama Islam. Maksudnya haram berlaku zalim. Fala tuzalimu, maka janganlah engkau berbuat zalim. Zalim kepada anak, zalim kepada orang tua, zalim kepada kawan-kawan, rakan-rakan, dan juga zalim kepada orang yang kita kenal. Jangan kita ingat zalim itu hanya kerajaan pemerintah yang zalim, yang boleh buat zalim kepada rakyat. Dia tidak. Kita pun boleh terjebak di dalam kezaliman. Oleh kerana itu Allah mengingatkan kita ini. Allah mewasiatkan. Wasiat ini luar biasa kan. Kalau ada orang mati mesti diwasiatkan, mesti ada wasiat tu. Sebab itu dalam hukum fikih ada pembahasan khusus tentang wasiat. Maka ia menunjukkan sangat penting. Maka ini adalah wasiat datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Fala tuzalimu, jangan engkau menzalimi. Jangan berlaku zalim. Ya ibadi, wahai hambaku, kullukum dhalin, kalian ini pada dasarnya sesat, berada dalam jalan yang sesat. Illa, kecuali man hadaituhu, orang yang aku berikan dia hidayah, orang yang aku arahkan dia kepada kebaikan, orang yang aku berikan dia petunjuk. Maka dengan itu kita sebagai hamba, apa kata Allah? Fastahduni ahdikum, mintalah hidayah kepada aku akan memberikan itu kepada engkau. Ya ibadi, Allah menggunakan bahasa ya ibadi, wahai hambaku. Dekat tu bahasa tu, sangat dekat. Kalau kita memanggil anak kita anakku, itu sangat dekat. Dan isinya ada kasih sayang di dalam kalimat itu. Wahai anakku, nak, jangan buat gitu nak. Itu bahasa yang dalamnya ada isi kasih sayang. Mesti diterapkan. Dan kerana apa? Kerana itulah akhlak Allah kepada hamba yang dia cintai. Oleh kerana itu Allah menggunakan bahasa ya ibadi. Naam, ya ibadi, wahai hambaku. Wahai hambaku. Kalau orang yang tidak dianggap hamba oleh Allah adalah orang yang tersesat. Orang melakukan kesalahan, kezaliman dan sebagainya. Ini orang Allah tidak menganggap dia sebagai hamba. Oh, ini sangat rugi. Jadi ya ibadi, wahai hambaku, kullukum ja'i'un, kalian ini pada dasarnya berada dalam kondisi situasi kelaparan, selalu lapar. Karena tidak ada apa, karena tidak memiliki apa pun untuk menghilangkan kelaparan kalian. Illa man at'amtuhu, kecuali akulah yang memberi makan kepada dia. Fastat'imuni ut'imukum, mintalah kepada aku makanan, nescaya aku akan memberikan kalian makanan. Ya ibadi, wahai hambaku, kullukum arin, kalian ini maaf telanjang semuanya, berbogel pada asalnya. Kalian ini telanjang pada dasarnya. Illa man kasautuhu, kecuali orang yang aku pakaikan dia pakaian. Fastaksuni, maka mintalah kepada aku pakaian, aksukum, nescaya aku akan berikan dia pakaian. Menunjukkan apa ni? Menunjukkan kita ini hamba. Kita tidak memiliki apapun. Boleh menjadi pakaian di sini ya kekurangan yang kita miliki daripada aib, maka Allah pakaikan aib kita tadi itu dengan suatu satir, penutup. Itu dia. Maka mintalah kepada aku, kata dia. Siapa dia itu? Allah, Tuhan. Ya ibadi, wahai hambaku, innakum tukhti'una bil-lail wan-nahari wa ana aghfiru dzunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Wahai hambaku, sesungguhnya kalian ini seringkali berbuat salah dan dosa pada waktu malam dan juga siang hari, dan akulah zat yang hanya mampu memberikan maaf kepada seseorang. Aku wa aghfiru dzunuba jami'an, semua aku yang mampu. Maka mintalah pengampunan itu kepadaku
nescaya aku pasti mengampunkan segala kesalahan dan dosa kalian. Ya ibadi, wahai hambaku, innakum lan tablughu naf'i, sesungguhnya engkau tidak akan sampai pada puncak manfaat aku. Naam, kamu tidak akan fatamfa'uni, maka engkau memberikan manfaat itu kepada aku, kamu tidak akan mampu menggembirakan aku dengan manfaat aku yang telah aku bagikan ini. Naam. Walan tablughu durri fatadurruni, kalian juga tidak akan mampu sampai kepada kebinasaan, kemudaratan aku, sehingga engkau itu mampu memudaratkan aku. Tidak akan mampu semua itu, baik ke buruk ke, tak mampu. Karena engkau ini hanya makhluk, tidak ada kuasanya. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, seandainya orang yang paling awal daripada kalian, yang terakhir manusia, jin, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin, yang mana kalian semua itu berada pada satu ketakwaan yang tertinggi. Jin ke malaikat yang paling awal daripada kamu dan yang terakhir pada kamu berkumpul pada satu tempat, maksudnya satu hati yang paling bertakwa. Mazada dzalika mulki syai'an, tidak akan mampu menambah kemuliaan kerajaan aku sedikit pun. Tidak akan mampu. Ya, tidak, maksudnya bukan tidak mampu, tidak berubah itu. Paling bertakwa ke, tidak paling jahat, paling buruk ke, paling binasanya orang ke, itu tidak merubah apapun daripada kemuliaan Allah. Ya ibadi, wahai hambaku, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala abjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dzalika min mulki syai'a. Begitu juga sebaliknya, yang paling awal dan pada akhir manusia, jin, jika berkumpul satu tempat, orang yang paling fajir, orang yang paling buruk, binasa, berdosa, itu semua tidak akan mampu untuk mengurangkan kemuliaanku. Sedikit pun tidak ada. Wahai hambaku, yang seandainya kalian yang terawal, yang terakhir, manusia dan jin, berdiri pada satu kedudukan yang tinggi, gunung yang tinggi, fasa'aluni fa'ataitu kulla wahidin minkum mas'alatah, apabila mereka bertanya, meminta, bermohon kepada aku, nescaya aku pasti akan memberi apa yang telah dipinta oleh dia. Ma naqasa dzalika mimma 'indi syai'a, dan permintaan itu tidak mengurangkan apa yang aku miliki daripada kekayaanku. Mintalah apapun, sebanyak mana pun, itu tidak akan mengurangkan kekayaanku. Kerana Allah Maha Kaya. Allah Maha Kaya, tidak akan mengurangkan sedikit pun daripada kekayaanku. Kata Allah Subhanahu wa taala, kalau kamu minta apapun. Sebab itu mintalah apapun kepada Allah. Yang penting minta kepada siapa? Allah Subhanahu wa taala. Itu kunci dia. Nah, itu kunci dia. Nah, itu kuncinya. Yang penting kita minta kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa taala. Kunci di situ. Illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahra. Seperti apa? Seperti jarum yang halus dimasukkan ke dalam lautan ilmu, di dalam lautan, kemudian ditarik balik jarum itu. Apakah ada yang melekat daripada air? Apakah ada yang melekat di jarum itu? Tidak ada. Maksudnya tidak ada mengurangkan apapun daripada kepemilikannya Allah, perbendaharaan Allah itu tidak ada yang berkurang, tidak ada yang mampu mengalahkan. Maka mintalah. Ya ibadi, wahai hambaku, innama hiya a'malukum, bahwasanya amalan-amalan kamu itu uhsiha lakum, aku mengira, aku ambil kira. Jangan kamu ingat sia-sia. Itu maksud dia. Aku ambil kira kamu punya amalan kamu. Summa wafikum iyaha, dan aku akan balas amalan yang telah engkau amal itu. Aku ambil kira. Maksudnya apa? Bila ada perkiraan itu daripada Allah, maka kita mesti beramal. Faman wajada khairan, siapa orang yang
siapa orang yang menemukan kebaikan, falyahmid hamida yahmadu falyahmadillah, mujilah kepada Allah. Ucapkanlah puji-pujian kepada Allah. Siapa yang menemukan, siapa yang mendapatkan akan kebaikan. Wa man wajada ghaira dzalika fala yalumanna illa nafsahu. Maka adab kita bila mana kita menemukan selain daripada kebaikan, maksudnya keburukan yang berlaku dalam kehidupan kita, janganlah kita mencaci kecuali pada diri kita. Kan gitu kan biasanya kita dengar, yang baik datang daripada Allah, yang buruk datang daripada saya sendiri. Meskipun pada dasarnya iman kita mengatakan bahawasanya yang buruk yang baik itu datang daripada Allah, cuma adab kita ketika mencaci diri kita. Faham? Rasulullah SAW bersabda, innallaha, sesungguhnya Allah, auha ilayya, memberi wahyu kepada aku, antawadhu, agar kalian bertawaduk kepadaku. Maaf, sesungguhnya Allah memberi wahyu kepada aku agar engkau bertawaduk. Kata Allah, Rasulullah kata, Allah memberi wahyu kepada aku supaya kalian ini tawaduk. La hatta la yafkhara, sehingga tidak ada yang berbangga kepada orang lain. Maksudnya tidak berbangga seseorang ke atas orang yang lain. Wala yabghi ahadun ala ahadin, dan juga tidak menganiaya seseorang ke atas orang yang lain. Inilah yang diwahyukan oleh Allah kepada Rasulullah SAW agar supaya kita bertawaduk. Di dalam hadis yang lain Rasulullah SAW bersabda, man tawadha'a, siapa yang rendah hati, rafa'ahu Allah, Allah akan mengangkat dia. Di dalam hadis yang panjang Rasulullah sebut, Allah bercakap dengan Rasulullah. Pada ketika itu Rasulullah kata, aku melihat Allah dalam mimpi. Wah, macam mana? Saya tidak tahu. Wallahu a'lam. Yang tahu hanya Allah dan Rasulnya. Wallahu a'lamu wa rasuluhu. Nah, saya tak tahu. Tapi dalam hadis Rasulullah menyatakan bahawa dia telah melihat Allah dalam mimpinya. Bagaimana caranya? Itu kan urusan kita. Yang kita beriman, Rasulullah melihat Allah Subhanahu wa taala dalam mimpinya. Apa kata Allah dalam mimpi itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya Muhammad, wahai Muhammad, wahai Nabi yang mulia, wahai kekasihku. Kemudian apa jawab Rasulullah? Labbaik, aku menyahut panggilan engkau ya Allah. Oh, bahasa indah ni, bahasa yang baik. Qala, kata Allah, idza sallaita, apabila engkau salat, faqul, maka katakanlah, Allahumma inni, ya Allah, sesungguhnya aku, as'aluka, memohon kepada engkau, fi'lal khairat, agar aku mampu melakukan kebaikan, wa tarkal munkarat, dan aku juga mampu meninggalkan segala kemungkaran, wa hubbal masakin, dan engkau menambahkanlah anugerah rasa cinta aku kepada orang-orang miskin, wa idza aradta bi'ibadika fitnatan, apabila engkau ya Allah menginginkan suatu fitnah pada hamba-hamba engkau, faqbudni ilaika, maka genggamlah aku, peganglah aku, ambillah aku kepada engkau, ghairu maftunin, di dalam keadaan aku tidak terkena fitnah itu. Ini doa Rasulullah. Allah mengajar Rasulullah agar supaya berdoa ini setelah kalau kita nak setelah kita solat. Setelah kita habis solat, kita berdoa, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idza aradta bi'ibadika fitnatan faqbudni ilaika ghaira maftun. Ya Allah, sesungguhnya aku bermohon kepada engkau agar aku ini mampu melakukan kebaikan senantiasa, istiqamah maksudnya, dan mampu meninggalkan kemungkaran yang engkau larang dan sebagainya, dan tambahkanlah rasa cinta aku kepada orang-orang miskin. Khusus itu penting kita cinta kepada orang miskin, karena itu akan mendidik hati kita. Kita terkadang berada di atas, kita lupa yang di bawah. Sedangkan Rasulullah adalah orang yang tertinggi di atas, tetap saja berkumpul dengan orang fuqara dan miskin, orang fakir dan miskin. Kenapa? Mendidik menjadi orang yang tawaduk. Itu tuntutan ke atas kita untuk menjadi orang yang
tawaduk. Maka ini pesan-pesan Allah Subhanahu wa taala yang mesti kita perhatikan. Tambahkanlah rasa cinta aku kepada orang miskin, dan apabila engkau menginginkan suatu fitnah kepada hamba-hamba engkau, peganglah aku ya Allah, bimbinglah aku, genggamlah aku kepada engkau dalam keadaan aku tidak terkena fitnah itu. Berdoa tu banyak kan? Nah, Rasulullah juga bersabda, Allah berfirman, Ibna Adam, wahai anak Adam, wahai manusia, qum ilayya amshi ilaik. Bangunlah kepada aku akan berjalan kepada engkau. Sudah tentu berjalan di sini bukan makna berjalan secara literally dia, secara tekstual, bukan. Ini sebagai bahasa saja. Pemahaman dia Allah dekat dengan kita sebagai tanda perhatian Allah kepada kita itu sangat mendalam. Kita saja yang senantiasa lupa dan juga ingin menjauh pada Allah. Sedangkan Allah selalu ingin mendekat dengan kita. Kata Allah apa? Kamu baru saja berdiri, aku sudah berjalan kepada engkau. Kemudian Allah kata lagi, wamshi ilayya, dan engkau berjalan kepada aku, wa harwilu ilaika, aku berlari kepada engkau, bergegas kepada engkau. Allah. Ini Allah selalu nak keselamatan daripada kita. Allah selalu nak bagi keselamatan dan keamanan kepada kita. Allah selalu nak dekat dengan kita, tapi kita selalu menjauh. Bayangkan Allah kata, engkau baru saja berdiri, aku sudah berjalan kepada engkau. Dan engkau berjalan kepada aku sudah bergegas kepada engkau. Ibna Adam, wahai manusia, udhkurni sa'atan. Ingatlah aku sesaat, min awalin nahar, pada awal pagi. Waktu bila awal pagi itu? Ya, waktu sebelum subuh lah. Bangunlah subuh, sebelum subuh. Ingat aku. Wa sa'atan min akhirih, dan juga sesaat daripada akhir nahar, akhir siang. Nescaya akfika ma bainah dzalika, nescaya aku akan cukupkan kepada engkau apa yang engkau hajatkan. Yang penting ingat saja kepada aku. Kata Allah, ingat je kepada aku, berzikir je, doa ke, minta je dekat aku. Aku akan cukupkan. Itu saja yang Allah inginkan. Ini rasa cinta kita, hubungan kita dengan Allah. Kan? Ibna Adam, la ta'jiz an tusalliya li arba'a raka'at min awwalin nahar akfika akhirahu. Wahai manusia, janganlah engkau lemah untuk solat kepada aku 4 rakaat saja daripada awal siang, nescaya aku akan mencukupkan sampai pada akhir siang. Pagi itu kan kita bangun cari rezeki. Allah akan beri kita rezeki pada ketika itu luar biasa. Apabila kita solat 4 rakaat. Apa solat tu? Ya, solat subuh, solat syuruk, solat lain-lainnya. Ya kan, minta kepada Allah. Wa auhallahu ila Adam alaihi salam. Kemudian Allah memberi wahyu kepada Nabi Adam. Allah memberi wahyu kepada Nabi Adam, arba'u khisalin fihinna jima'ul khairi laka wa liwaladika wa liwaladika. Ada 4 perkara yang penting yang Allah wahyukan kepada Nabi Adam ni. Ini pesan-pesan Allah ya. Kita mesti bermain dalam fikiran kita, ini pesan Allah kepada kita, wasiat ini. Dengarkan pesan-pesan ini daripada Allah. Allah memberi pesan, wahyu kepada Nabi Adam. Apa kata Allah? Ada 4 perkara yang sangat penting. Yang mana di dalam 4 perkara yang penting ini terkumpul segala kebaikan untuk kamu dan juga anak-anakmu. Kenapa Allah kata untuk kamu dan juga kepada anak-anakmu? Ya, kerana Nabi Adam tidak ada ayah. Nabi Adam tidak ada ibu. Nabi Adam hanya ada keluarga, isteri dan juga anak-anak. Maka pesan ini untuk dia dan juga anak-anak keluarganya. Itu maksudnya. Apakah 4 perkara yang penting yang di dalamnya ada kebaikan itu? Khaslatun li. Yang pertama, perkara penting itu berkaitan dengan aku. Wa khaslatun laka. Yang kedua, perkara penting ini untuk dirimu. Wa khas, yang ketiga, perkara penting ketiga, fima baini wa bainaka, adalah sesuatu yang terkait dengan aku dan engkau. Yang keempat, wa khaslatun fima bainaka wa baina ibadi, perkara sesuatu yang berkait antara engkau dan juga hamba-hambaku, maksudnya manusia. 4 ini ya. Apakah itu 4 ini yang dikatakan? Yang pertama aku, yang kedua engkau, yang kedua aku dan engkau, yang keempat engkau dan juga hamba-hambaku. Apa itu? Yang pertama aku.
Kata Allah, perkara penting untuk aku. Ammallati hiya li, perkara penting untuk aku itu, adapun itu adalah fata'buduni la tusyrik bi syai'a, iaitu engkau menyembah hanya kepada aku dan tidak musyrik, tidak syirik, tidak menduakan Allah sedikit pun. Itu hak aku yang mesti engkau laksanakan, engkau penuhkan. Jangan engkau menyembah perkara lain bila mana tidak ada duit, takut seakan-akan Allah itu sudah hilang daripada kehidupanmu. Besok nak makan apa? Ini ke depan nanti macam mana kita? Belum berlaku lagi kita sudah risau. Kebanyakan orang yang kena anxiety itu demikian. Kerana apa? Kerana kelemahan dan juga ketakutan bergetar hati dia, fikiran dia, kerana merasa takut kepada perkara yang tidak, kita kata uncertainties, yang tidak jelas. Dia takut kepada perkara yang tidak jelas. Sedangkan yang jelas dia tidak takut. Siapa yang jelas? Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Allah, perkara yang penting pertama adalah hubungan aku dengan engkau. Maksudnya hak aku yang mesti engkau laksanakan, iaitu sembahlah, berimanlah, percayalah engkau kepada aku dan jangan engkau percaya kepada orang lain pun. Jangan engkau syirik kepada aku sedikit pun. Kerana itulah anxiety ini, sedih berlebihan ini, takut akan perkara yang belum terjadi, risau dengan masa depan, datangnya dari gangguan syaitan sebenarnya. Datangnya daripada gangguan syaitan. Supaya apa tu? Ya, agar kita lebih jauh daripada beriman kepada Allah, percaya kepada Allah. Itulah tujuan syaitan sebenarnya. Itu tujuan syaitan. Syaitan ingin menjauhkan kita daripada beriman dan percaya kepada Allah. Nak takut apa? Allah sudah selesaikan masalah kita. Sekarang ini kita hanya minta kepada dia, bekerja, berusaha, husnuzan kepada dia, cari ilmu, solat, selesaikan perkara yang diperintahkan, jauhi segala larangannya, kemudian terserah kepada dia. Tapi syaitan tidak mahu begitu. Syaitan selalu ingin mengganggu kita agar supaya macam mana. Takut, selalu takut. Saya takutlah kalau ini, saya takutlah kalau ini. Inilah yang akan selalu bermain dalam fikiran kita. Sehingga kita itu terkena serangan anxiety. Sehingga orang boleh mati. Ya, betul. Kerana sedih berlebihan. Murung dan sebagainya. Agar kita itu lebih jauh daripada Allah, tidak percaya kepada Allah. Buktinya di mana bukti dia? Di dalam Al-Quran kita boleh lihat di dalam surah Al-Mujadilat ayat 10. Ayat 10 tak, saya tengok ayat 10 kata Allah, innaman najwa minasyaitan liyahzuna alladzina amanu. Allah, syaitan punya tugas dia itu adalah untuk meragukan kita memang, agar supaya orang-orang beriman itu sedih. Liyahzunal ladzina amanu, untuk memberi kesedihan yang melampau kepada orang-orang yang beriman, supaya apa? Tidak beriman lagi kepada Allah. Ayat Mujadilat, surah Mujadilat ayat 10. Cuba tengok. Itulah dia punya tugas dia. Kekacauan itu, gangguan perasaan itu datang daripada Allah, datang daripada syaitan untuk memberi kesedihan kepada kita. Maka yang pertama adalah mesti kita jaga hubungan iman kita dengan Allah, hanya tunduk kepada Allah dan jangan pula engkau syirik dengan kepada aku sedikit pun. Itu yang pertama. Adapun yang kedua, iaitu untuk engkau ni, untuk kita maksudnya. Perkara penting untuk kita apa itu? Fa'amaluka ajzika bihi, iaitu amalan yang engkau lakukan itu jangan kira aku tidak mengiranya, jangan kira ia adalah sia-sia, kerana aku pasti memberikan balasan, aku akan pasti memberikan ganjaran itu kepada engkau. Maka beramallah. Sementara kita masih diberikan umur oleh Allah Subhanahu wa taala, kesihatan, sebelum kita terkena stroke, sebelum kita terkena penyakit-penyakit yang menghalang dan membataskan pergerakan kita, pemikiran kita, maka inilah waktunya untuk kita menyedarkan diri kita
bahwasanya Allah Subhanahu wa taala masih sayang, Allah Subhanahu wa taala sentiasa sayang, dan Allah sentiasa memberikan ganjaran kebaikan kepada kita. Seperti mana yang disebutkan oleh Allah tadi itu, Allah kata, kalau kamu bangun saja aku sudah berjalan kepada engkau. Engkau berjalan kepada aku sudah berlari bergegas kepada engkau. Maka itulah perhatian dan kasih sayangnya Allah kepada kita sebagai hamba-Nya. Adapun yang ketiga, perkara penting, urusan penting berkaitan dengan aku dan engkau, antara Allah dan juga hamba Dia, apa itu? Fa'alaika du'a wa 'alayyal ijabah. Kamu punya kerja minta, berdoa. Adapun tugas untuk mengijabahkan, mengkabulkan doa itu aku. Bukan urusan kau. Kerjanya engkau berdoa saja. Untuk bila-bila dan macam mana aku kabulkan itu bukan urusan kamu. Itu urusan aku, kata Allah. Kamu tidak ada tidak ada kedudukan di dalam hal itu. Itu bukan urusan kamu. Jangan masuk ke dalam urusanku. Urusan kamu berdoa dan minta kepada aku bersungguh-sungguh. Maka seandainya aku rasa aku nak mengabulkan, ya aku akan kabulkan, kata Allah. Tapi biasanya kalau orang yang bersungguh menjaga makanan dia, menjaga hati dia dengan Allah, akhlak dia, ikhlas dengan Allah, maka Allah pasti kabulkan. Allah pasti kabulkan. Orang beriman dia akan merasa doa itu dikabulkan. Biasanya begitulah. Yang terakhir, hubungannya terkait dengan kita dan juga hamba Allah yang lain, iaitu manusia. Kata Allah, fatashabuhum bima tuhibbu an yashabuka bihi. Maka berinteraksilah, bermuamalatlah, bersosiallah dengan manusia sebagaimana kamu ingin manusia bersosial dan berinteraksi dengan kamu. Macam mana kita nak orang berinteraksi dengan kita, begitulah kita berinteraksi dengan orang lain. Maka luar biasa. Saya kira kalau ini yang kita terapkan dalam kehidupan kita, tidak marah-marah, tidak mengamuk-ngamuk, tidak takut, tidak sedih. Kita hanya fokus pada diri kita, keluarga, dan juga hubungan kita dengan Allah, hubungan kita dengan manusia, selesai. Tidak ada apa yang mesti kita ragukan. Kerana apa yang ada, yang tidak ada, itulah yang Allah ingin daripada kita. Yang baik kita lihat, belum tentu baik di sisi Allah. Yang buruk yang kita lihat, belum tentu buruk di sisi Allah. Maka kita mesti beriman betul-betul kepada Allah. Maka inilah pesan-pesan yang mesti kita berikan perhatian penuh. Di dalam suhuf Ibrahim alaihissalam, Nabi Ibrahim pun ada suhuf dia juga. Wa suhufu Ibrahim wa Musa. Ya. Jangan ingat suhuf itu Taurat, Injil, Al-Quran, apalagi Zabur. Dah, ada lagi suhuf-suhuf lain, antaranya suhuf Ibrahim. Di dalam suhuf Ibrahim itu Allah menyebutkan wa 'alal 'aqil. Ini untuk orang yang betul-betul berakal. Kalau orang tidak berakal, dia tidak akan melakukan ini. Jadi kalau kita mengaku kita ini orang yang berakal, waras, sehat, akal, fikiran, intelektual kita hidup, kata Allah dalam suhuf Ibrahim alaihissalam, an yakuna mumsikan li lisanihi 'arifan bi zamanih, iaitu kita selalu menahan lisan kita dan tahu kondisi waktu yang tertentu. Maksudnya ada masanya kita bercakap macam gini, ada masanya kita bercakap macam gini. Kita tahu zaman dia, era dia, kan? Lisan kita ini ditahan dan dijaga sesuai pada zamannya. Ini orang yang cerdas. Sebab itulah banyak orang mati itu kerana lisan manusia. Kerana lisan manusia. Mati dengan pedang itu tidak sakit seperti mati dengan lisan yang pedih, lisan yang jahat. Orang boleh mati dengan pedang tanpa rasa sakit seperti orang yang mati dengan lisan manusia. Sebab lisan manusia mati itu sangat pedih. Kenapa? Tidak ada bekas di zahir. Kalau pedang dan sebagainya mati ada bekas di zahir. Biasanya yang tidak nampak itu sangat mengecewakan. Oleh kerana itulah mumsikan lisanihi, menahan lisan kita, lelaki perempuan. Dan tahu bila mana kita bercakap. Sebab itulah orang cerdas begitu kan. Orang cerdas dia tak cakap semua, dia tak cakap panjang, dia tak selalu bercakap. Ada masa dia bercakap, ada masa dia tidak bercakap.
Ini orang cerdas. Di dalam Al-Quran, di dalam suhuf Ibrahim Allah kata begitu. Wa 'alal aqil. Bagi orang yang berakal, lisan dia itu dijaga. Dia menahan lisan dia. Sebab apa? Nafsu syahwat ini suka bercakap. Tapi kalau dia mampu menahan itu, dia tidak akan memberikan mudarat kepada orang lain. Kata Sayyidina Ali ataupun dalam athar, man kathura kalamuhu kathura khata'uhu. Siapa orang yang banyak berbicaranya, banyak pula kesalahan dia. Wa 'alal aqil, dan bagi orang yang cerdas juga, orang yang berakal waras, antakuna lahu arba'u sa'at. Dia mesti ada 4 waktu ni. Dia menjaga 4 waktu ni. Ini firman Allah dalam suhuf Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Camkan pesan Allah Subhanahu wa taala ini, wasiatnya Allah. Fasa'atun, 1 saat, 1 jam kita siapkan yunaji fiha rabbahu. Yang mana dalam waktu jam itu kita siapkan untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sa'atun yuhasibu fiha nafsahu. Untuk kita 1 jam yang lain kita gunakan untuk muhasabah diri kita. Kita melihat diri kita ni, apa yang kurang, apa yang lebih, apa yang sama-samar, apa yang sama je, apa yang mesti kita tambah, apa yang kita mesti perbaguskan. Itu muhasabah. Orang cerdas, introspeksi diri, introspection diri kita agar menjadi orang yang selalu berkualiti, yang mampu memberi kontribusi di dalam masyarakat, di dalam diri kita, di dalam keluarga, di dalam negara. Kontribusi ini dilihat besar di sisi agama, kerana dia mampu memberi manfaat yang banyak kepada manusia. Di dalam hadis Rasulullah SAW, khairukum anfa'ukum linnas. Orang yang terbaik di antara kalian adalah paling banyak memberi manfaat. Siapakah orang yang paling banyak memberi manfaat? Ya, orang yang paling banyak memberi kontribusi dalam masyarakat, seperti mengajar, memberi zakat, memberi bantuan. Ini orang-orang yang banyak memberi kontribusi, membantu dalam masyarakat. Luar biasa. Volunteer, sukarelawan. Oh, luar biasa tu. Wasa'atan, dan 1 jam yang ketiga, siapkan, kita datangkan di dalam 1 jam ini, jam yang ketiga ini, ila ikhwanihi alladhina yubassirunahu bi'uyubi nafsihi, iaitu kita berkumpul dengan kawan-kawan kita yang mampu mengkritik kita, kawan yang mampu menegur tentang kelemahan dan aib kita, cacat kita, kekurangan kita. Orang yang mampu mengkritik, maksudnya memberi saran, memberi idea, yang mampu menegur tentang kekurangan dan kecacatan, keaiban kita. Ini orang adalah orang yang baik, soleh. Sebab dia nak kebaikan kepada kita, dia tegur kita. Jadi 1 saat, 1 jam duduk dengan kawan-kawan yang seperti ini. Maksudnya apa? Circle yang memberi peningkatan kualiti, yang akan mampu increase, bukan reduce, bukan decrease, tapi mampu meningkatkan kita punya kualiti di dalam kehidupan kita. Duduk dengan kawan-kawan macam 1 jam, cukuplah. Wasa'atun, dan 1 jam lagi kita gunakan untuk melayan hawa nafsu kita. Maksud melayan hawa nafsu ini bukan dengan cara kita membuat maksiat dan sebagainya. Ya, dengan jalur yang halal lah. Ada isteri, mendatangi isteri, berkumpul dengan dia, ingin terkadang nafsu kita mesti direhatkan, pergi berjalan-jalan, healing dan sebagainya. 1 jam untuk itu. Jadi 4 saat ini orang yang berakal, orang yang cerdas, intelektual dia itu berjalan, berkembang. 4 saat ini, 4 jam ini, 4 waktu ini, 4 masa ini dia akan jaga. Ini disebutkan oleh Allah di dalam suhuf Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Itu wasiat Allah, pesan Allah, mesti kita camkan. Mesti kita camkan. Naam. Luar biasa. Okey. Alhamdulillah. Perkara yang diharuskan, maksudnya perkara yang diperbolehkan oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan perkara yang haram, bukan perkara yang haram. Maka itulah yang mesti kita berikan perhatian. Apa lagi? Di dalam Taurat, kalau orang Yahudi disebut Taurah. Adapun apa yang ada pada Taurah sekarang ini tidak samalah seperti Taurah yang asli yang dulu, yang diberikan kepada Nabi Allah Musa. Dah tentu.
Kalau betul lah asli yang ada sekarang ini, dia tidak akan melakukan genocide. Dia tidak akan melakukan perkara-perkara yang menghancurkan dunia. Dia akan menjaga kemanusiaan, humanity itu. Dia akan jaga hubungan antara negara. Jadi mereka hanya berbohong di atas nama Taurah. Mereka tidak beriman pun. Seperti dulu cerita Sayyidina Abdullah bin Salam, mantan Yahudi. Dia ini orang Yahudi, masuk Islam, sahabat Rasulullah. Ketika mana dibacakan tentang ayat rejam oleh orang-orang Yahudi, maksudnya pendeta Yahudi, ulama dia lah, ulama Yahudi baca tentang rejam, dia tutup ayat tu. Maksudnya tidak ada rejam orang yang berzina dan sebagainya tu. Akhirnya Rasulullah panggil Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam hafal Taurah. Abdullah bin Salam, ini betul tak ni? Abdullah bin Salam baca. Ada ayat rejam tu. Rasulullah kata ada dalam Al-Quran dan juga ada dalam Taurah. Tapi Yahudi nak berdebat dengan Rasulullah, kata tak ada. Mana ada, ditutup dengan tangan dia. Kemudian Rasulullah panggil Abdullah bin Salam untuk membuktikan lagi. Kerana Abdullah bin Salam ni orang Yahudi dia, kaum mereka. Abdullah bin Salam kata, sebutkan yang disebutkan oleh Allah dalam Taurah, ada ayat rejam. Jadi mereka itu sebenarnya beriman tapi menipu. Mereka kata mereka beriman tapi sebenarnya mereka hanya mengikut hawa nafsu mereka. Jadi itulah dia kaum yang mesti kita fahami dia punya karakter dan perangai dia. Itulah sifat-sifat mereka. Maka Taurah, di dalam Taurah ini Allah sebut, ya bani Adam, wahai manusia, la ta'jiz an taquma baina yadayya musalliyan fa ana Allahu alladhi iqtarabtu ilaika wa bil ghaibi ra'aita nuri. Janganlah engkau lemah untuk berdiri di hadapan aku solat. Jangan lemah, selalu semangat bangun untuk solat. Kerana aku ini Allah Tuhan yang senantiasa mendekati kepada engkau. Wabil ghaibi, di dalam absennya engkau, aku selalu ada. Macam mana engkau akan melihat cahaya di dalam kehidupanmu? Cahayaku. Bila tu? Bila mana kita betul-betul menjaga diri kita dengan Allah, dalam keadaan kita tidak beribadat pun kita masih lagi mampu melihat cahayanya Allah. Di dalam sebahagian kitab yang Allah turunkan, kitab samawi, disebutkan, wahai anak Adam, manusia maksudnya, khalaqtuka li'ibadati, aku mencipta kamu ini adalah untuk menyembah, beribadat kepada aku. Fala tal'ab, jangan kau main-main. Jangan main-main. Jangan main-main di dalam waktu yang engkau ada sekarang di dunia ini. Wa takaffaltu laka birizqika fala tat'ab, dan aku sudah pun mencukupkan untuk engkau sebenarnya dengan rezeki engkau tu. Aku sudah cukupkan rezeki engkau tu di dunia. Fala tat'ab, jangan pula engkau letih dalam mencari rezeki. Teruskan mencari rezeki. Bekerja sampai patah kaki sekalipun, jangan letih. Mesti semangat, jangan pernah putus asa, mesti berusaha. Tidak ada kerja, cari. Selama mana kita masih diberikan kekuatan, meskipun kita sudah tidak ada tanggungan, tapi kata Allah, kamu masih hidup di dunia, maka hiduplah seperti kamu hidup di dunia. Macam mana orang hidup di dunia? Orang ada keluarga, ada kehidupan pagi sampai malam, ada disiplin dia, ada waktu dia bekerja. Maka begitulah kamu hidup di dunia ini. Meskipun kamu tidak ada tanggungan, dengan rezeki yang kamu dapat tadi, oleh kerana kamu tidak ada tanggungan tadi, kamu tidak mampu untuk memberikan kepada dia, kan? Sebab tidak ada tanggungan. Tapi kamu masih bertanggungjawab untuk memberikan zakat dan hadiah, sedekah kepada orang yang lain. Maka itulah cara engkau hidup di dunia ini. Fala tata'ab, jangan engkau letih. Kerana aku mencukupkan kepada engkau rezeki itu, carilah rezeki, semangat. Jangan letih. Satu masa kita letih, ya letihlah, tapi jangan putus asa, maksudnya jangan berhenti di situ. Nyawa kita belum sampai di leher kita. Semangat. Utlubni tajidni. Ketika engkau bermohon, meminta, mencari aku, engkau akan mendapati aku ada. Fa innaka idza wajadtani wajadta kulla syai'in. Apabila engkau sudah menemui aku, berjumpa dengan aku, engkau akan menemui segala apa yang engkau hajatkan itu. Wa idza futtuka fataka kullu syai'in. Apabila engkau terlepas daripada aku, maka segala perkara yang engkau
inginkan, hajatkan pun akan terlepas juga. Fa ana ahabbu ilaika min kulli syai'. Dan sesungguhnya aku ini, kata Allah, sangat cinta kepada engkau daripada segala sesuatu yang lain. Allah tidak suka orang benda lain. Allah suka kepada engkau. Allah sayang kepada engkau. Allah. Anallah, aku Tuhan. Aku Allah. Aku Allah. Allazi aqulu li syai'i kun fayakun. Bila mana aku kata kun fayakun, maka jadilah. Itu aku, kata Allah. Kenallah aku. Maka carilah aku akan kun fayakunkan apa yang engkau hajatkan. Gitu. Kan? Ati'ni aj'alaka. Bila mana engkau mentaati aku akan jadikan engkau taqul. Bila mana engkau mengatakan sesuatu, maka terjadi sesuatu itu. Ini orang wali. Dan kita mampu ke sampai pada tahap itu? Sampai kita nanti. Mampu. Yang penting kata Allah, ati'ni. Taatilah aku jadikan apa yang engkau ucapkan itu makbul. Bukankah kita pernah mendengar cerita-cerita orang-orang yang hebat ini bila dia kata ada, bila dia kata terjadi, kerana mereka buat itu bukan untuk hawa nafsu dia. Okey. Tak pernah kaya pun saya tengok. Nah, tapi dia selalu buat itu untuk umat, membantu. Dah biasa. Minta hujan. Sebab apa? Lisan dia sudah bersih. Hati dia sudah taat kepada Allah. Hati dia itu selalu tunduk kepada Allah dan perintahnya. Maka Allah kata, aja'alaka taqulu lisyai'i kun fayakun. Apa yang engkau katakan, aku akan jadikan. Lalu itu orang-orang yang soleh, orang-orang yang hebat ini, dia ucapan dia itu manis. Orang Terengganu kata mulut masin, ya kan? Orang Terengganu kata mulut dia masin ni. Kalau kata dia mesti jadi. Jadi hati-hati dengan orang-orang yang soleh. Apa yang disebutkan itu boleh jadi doa dan boleh dikabulkan oleh Allah. Sebab apa? Sebab oleh kerana dia itu memang betul-betul taat kepada Allah. Jadi Allah selalu memanjakan dia dengan cara Allah kabulkan segala apa yang dia sebutkan dan dia hajatkan. Jadi itulah insya-Allah pertemuan kita yang terakhir di dalam program ini, kesempatan ini. InsyaAllah di dalam pertemuan akan datang, mudah-mudahan setelah hari raya kita bertemu lagi dalam program dan kajian ilmu yang lain. Siapa yang mahu ikuti program dan juga kajian kita, teruslah bersama kita dan ikutilah kita bersama melalui online atau offline. Kita akan selalu update kita punya kajian dan juga jadual program kita di media sosial kita. Boleh cari kalau di Facebook Pertubuhan Dar Al-Maliki, di dalam Instagram Dar Al-Maliki. InsyaAllah dengan itu kalian akan mendapatkan update terkini daripada kita. Mudah-mudahan dengan ini semua menjadi satu dakwah amalan yang diterima oleh Allah dan memberikan manfaat yang banyak kepada manusia, khususnya kepada dunia Islam kita. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini diberi kebaikan dan Allah terima, dan Allah mengampunkan dosa kita 10 hari terakhir ini daripada bulan Ramadan. Gunalah sebaik-baiknya. Ini 10 hari adalah hari yang sangat krusial untuk orang Islam meraih keuntungan yang sangat banyak. Ini. Kerana itulah ditekankan oleh Rasulullah SAW. Wallahu a'lam bishawab. Ini pertemuan episod siri terakhir. Alhamdulillah, saya bersyukur kita berjaya sampai pada penghujungnya. Maka doalah kita, doalah perjuangan kita, dakwah kita, pertubuhan kita akan terus maju demi membantu umat dan melahirkan para ulama, cendekiawan dan intelektual yang hebat di dalam membantu agama Islam, agama yang Allah ridai, dan membantu lisan yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian boleh kami sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khair. Terima kasih banyak bagi yang hadir dan memberikan perhatian daripada apa yang telah kami sampaikan selama 20 episod dan pertemuan ini. Naam. Naam. Sama-sama. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak.